É como é pessoal, tudo tranquilo? N ta spera ma sim. Nhos odja kuzê ki nu ten odja? Ya, nes vídeo nu ten odja alguns pessoas ki ka soube lida ku múzika di Gary e Tony Fika. Exato. Ten fazer reação, ta spera ma nhos gosta e pa nhos fla kal des ki é más fixe. Ya, nu ten un criança na meio, nu ta spera ma pais ta compreende. Uh, um vídeo que foi postado pa JC Correia uh, na TikTok. Nu atxa esse criança super uh, carismático, que assim, então nu apaixona pa se forma de canta música de Tony Fika e Gary. Uh, então nu ben odja. Ele tá canta, hein? Muito bom, muito bom. Ele deve ter que sabe uns 2 anos, sei lá, se calhar. Mas tá mostra-me apaixonado pa música de Tony Fika e Gary. Música que está fazendo seu sucesso. Que também já põe cabeça de um youtuber perde. Ou já põe perde cabeça de um youtuber. Nada fala nhos de Oracy. Oracy já é conhecido para nós uh, e se brincadeiras é sempre interessante. Então não olha se reação. Como é que o Oracy tá chora? Pamodi quem que tem tanto saudade dele? Saudade! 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 Mes... Saudade! 5 mil paus. Saudade! Chama! Que os meninos de Oracy que eu te espero um mês que Oracy se te se te olhava ali assim, que tem tanto saudade, te demonstra tanto saudade, mas afinal é 5 mil escuros. Que porventura já não arrancou já agora. Tem saudade dele agora. Pessoal, se nós encontrar nós falamos mandar mantenha, manter saudade dele, mas tá esperando ali na casa, assim. No meu hoje outro vídeo que é também de parte de Osnela. Uh, Osnela também é um jovem cabo-verdiana que está fazendo sua presença na rede social. Não é coisa que faz. Ah, é a música de Gary. Não, pode ser, eu nem vou ser. Lago você. Comigo. Eh. Apa sih? Dramática também. Me também. O trocando o grupo fica lá. Bom, acho que esse que é música. Pessoal, ainda está curtindo esse lançamento ali. Se me reporta é um deles é aquela música de Tony Fika com o Gary. E hoje nela reage aquela música de Gary. Essa é música que também nesse álbum Novo Ciclo, que brevemente no também tem nele no mercado. Muito ansioso para conhecer esse álbum assim. Gary lança algumas músicas que também fazem parte desse projeto e que se terá seu sucesso. E ah, se tem seu repercussão, se tem seu repercussão ou bons repercussões. Assim, pessoal, aquele foi o vídeo de hoje, espero que vocês gostem. Qual de que as três reações ali, que nos acham fica mais interessante. Ainda foi uns claro, aquele menino da canta música de Tony Fika com Gary, fiquei chonado. Apaixonei. Um abraço para aquela criança, um abraço mesmo forte e que eu continuo a fazer vídeos da canta e quem sabe não também tem ele em grandes palcos. Pessoal, one love.